gola dina yate pra loi kena iman tak etu katia laga ase etu. Ki ki hoile bi heaven te hi lobo koina tai. Hello, family members, viewers khan, sob bhal ase koina biswas kuri ase. Aji bi notun video te welcome kuri ase. Aro ekta miracle aro asurit laga video ekta. Aro yate ama, maiki laga ama busti pra yate Dimapur te ahi kena ase. Moikhan ke log kuribole karne etu pra tai bi dekhai dibole mon ase. Kinika ase maiki la ama bi apna khan sai kena bi comments kuri dibi. Aro etu logote tai ekdam Isor laga miracle testimony dibole bishi mon hoile bi Nagamese pra kobole tai napare. Etu karne moi koi di ase. Tai kinika dukh pa laga aro kuti pra tai ke Isor pra bachai kena ahi ase etu. Tai Konyak kotha pra tai kobole pare hoile bi Nagamese najana karne moi tai laga testimony koi di ase. Tai ki koise etu hi kobo, extra bi nakobo aro komti bi nakobo. First, ahi kena ekbar dekhai dibi toh. Yate ami khan dikhi ase yate gola dina yate pra loi kena iman tak etu katia laga ase etu. 2010 te operation loise tai. Operation loi kena etu throat cancer hobo naki na, eninka phuli kena olai na gola dina. To etu operation kurise, bhal hoise naki koina bhabna kura bishi de. Aro bi olop sal ja bishi de, aro bi iphale side te dangor phuli kena aro bi olaise koi ase. To olai kena, ita toh bishi mon dukh, aro doctor osor te jaise, doctor osor te ja time te aro doctor khan toh first kuntu operation loise, etu hospital te hi aro jabi koina tai ke eninka pathaise. Hoile bi tar koa toh koile biswas dangor, tai operation aro dui bar nolobo, tai la mon te eninka decision loise koi ase. To anu nanga asua fasting abi labo, ni abi labo mo. Ni jama ga. 25, eh? 25. Tai fasting, normal fasting date 25 days loise, aro tate plus kurina dry fasting 3 days loise koi ase. Sabi, iman buri howa bishi de. To tai dry fasting to koile bhat nakhai, din rati eninka koina pani bi nakhai na lowa laga. Etu din de tai ke Isor pra ekta miracle kurise koise. To tai koa toh etu dry fasting lowa eninka homoi de sob manu pra nijor nijor laga bimar ke dhuri kena pratna kuribi eninka koa time de tai bi tai etu gola phuli na thaka tate dhuri kena pratna kurise. Moi laga operation ek bar toh koile dunia te loise doctor khan pra, aro dui bar wala toh moi operation toh ki ki hoile bi heaven te hi lobo koina tai eninka pratna kura time te tai ke tin bar alemba ke bui chik chik bia tai ke tin bar eninka chik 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 koina tin bar eninka kura piche te ekdam halka hoi jaise koise. Etu phulia toh bhal howa nai hoile bi ekdam halka. To eninka hoi kena suru hoi kena tar koa nishina operation bi naloi kena ita toh sabi. Aro ekbar dekhai dibi. Sabi etu ita toh operation bi kura nai, iman phuli na thaka toh koile ita toh sob bhal hoi kena moikhan osor te bi iman khushi pra ahibole parise. To moi la maiki etia camera khichi ase, etu pra moi hi tar laga testimony tai kobole bishi mon jai. Sob manu opor te hoile bi kotha dukh pa karne moi koi di ase. Isor kiman bi bhal ase na. Aro iman buri hoile bi tai iman long journey sumo pra din bhor berai Mon pra Dimapur te ahibole karne. To enika iman khushi pra enika ahibole para moi laga, moikhan laga family, tai laga bacha aro moikhan logote log pabole enika ahibo parise. Aro etu koa nishina Isor laga morom tu kiman bi dangor ase. Operation lobole tai ke doctor khan pra enika koise, hoile bi tai laga mon te biswas thaka karne prayer fasting pra enika bhal hoi jai kena etia tak eku tai ke eku olop bi bimar nai koa ase, enika bhal howa bishi de koi kena apuna khan ke tai la testimony koi di ase. Doctor bia ase, nohole hospital bia ase, enika koa laga na hoile bi nijor biswas thakise koile Isor pra enika miracle kuri de koi kena apuna khan ke etu koi di ase. Aro etu ama laga sal tu koile 73 ke bia. 73. 73 years hoise. Bishi buri hoi jaise. Hoile bi tai etia bi sabole fresh ekta ase. Kile tai bi Isor la kam kuri thaka laga ama ekta ase. Aro tar khan laga pratna pra, Isor pra, tar laga pratna pra moikhan laga family bi etia tak enika bhal thakia laga ase. Aro tar khan enika prayer home te pratna kura time te video abi ke healing sang meaning. Kima? Nanglim juap tan bi abi mai bule. Ayam. Acha. Ayam. Mi do ayam mang bam ya halun. Li mi ya ya ibu. To tar tai nishina ininga bikhai na thaka to itu tan fasting loa time te tinjun Isor pra bhal kuri dise. Ininga koa time te tai bi ekta aro tai logote duita hoina tan tinjun ininga healing kurise koina itu koi ase. So aji la video imane ase, tai kotha kobole bishi mon hoile bi kobole napare, itu karne thank you aro sob manu ke Isor pra bless kuribo koina itu koi di ase. Bye bye.